Are you ready to transform your sun-drenched south-facing window into a lush, green paradise? Whether you're a seasoned plant lover or just beginning your journey into the world of indoor gardening, you're in for a treat. In this guide, we'll take you on a captivating journey through 70 hanging plants that thrive in south-facing windows, helping you create a botanical haven right in your own home. So, let's dive into the leafy world of these green companions and discover how they can breathe life and charm into your living space. Number 1. Spider Plant, Chlorophytum comosum. Number 2. Pothos, Epipremnum aureum. Number 3. Boston Fern, Nephrolepis exaltata. Number 4. Peace Lily, Spathiphyllum. Number 5. Bougainvillea, Bougainvillea spectabilis. Number 6. Petunia, Petunia hybrida. Number 7. ZZ plant, Zamioculcas zamiifolia. Number 8. Snake plant, Sansevieria trifasciata. Number 9. Air plant, Tillandsia. Number 10. Jasmine, Jasminum. Number 11. Orchid, Orchidaceae. Number 12. English ivy, Heterohelix. Number 13. String of pearls, Senecio rolleanus. Number 14. Fuchsia, Fuchsia. Number 15. Wandering Jew, Tradescantia zabrina. Number 16. Hoyas, Hoya species. Number 17. Lavender, Lavandula. Number 18. Begonia, Begonia. Number 19. Heartleaf philodendron, Philodendron hederaceum. Number 20. Golden pothos, Epipremnum aureum. Number 21. Nasturtium, Tropilum majus. Number 22. Dandelion, Taraxacum officinale. Number 23. Daffodil, Narcissus. Number 24. Maranta, Maranta leucanura. Number 25. Christmas cactus, Schlummergera. Number 26. Passion flower, Passiflora. Number 27. Columbine, Aquilegia. Number 28. Blue lobelia, Lobelia arinus. Number 29. Wax begonia, Begonia semperflorens. Number 30. String of hearts, Cirripegia woodii. Number 31. Queen's tears, Billerbecia zabrina. Number 32. Purple heart, Tradescantia pallida. Number 33. Hanging begonia, Begonia coccinea. Number 34. Grape ivy, Cissus rhombifolia. Number 35. Kalanchoe blossfeldiana. Number 36. Maidenhair fern, Adiantum. Number 37. Parlor palm, Chamaedorea elegans. Number 38. Lipstick plant, Aschenanthus. Number 39. String of turtles, Peperomia prostrata. Number 40. Burro's tail, Sedum morganianum. Number 41. Boston ivy, Parthenocissus tricuspidata. Number 42. Nephthys, Syngonium podophyllum. Number 43. Persian shield, Strobilanthes diarianus. Number 44. String of bananas, Senecio radicans.
Number 45. Mistletoe cactus, Ripsalis. Number 46. Bird's nest fern, Asplenium nidus. Number 47. Purple passion plant, Genura aurantiaca. Number 48. Watermelon peperomia, Peperomia argyria. Number 49. Baby tears, Soleaerolia soleaerolii. Number 50. Silver falls, Dichondra argentea. Number 51. Citrus trees. Number 52. Lipstick vine, Aschenanthus radicans. Number 53. Chinese money plant, Pilea peperomioides. Number 54. Boston fern Kimberly queen, Nephrolepia obliterata. Number 55. Rabbit's foot fern, Davallia fegiensis. Number 56. Swedish ivy, Plectranthus verticillidus. Number 57. Elephant bush, Portulacaria ofra. Number 58. Purple velvet plant, Genura aurantiaca. Number 59. Ripsalis, Ripsalis species. Number 60. Swiss cheese plant, Monstera adansonii. Number 61. Jade plant, Crassula ovida. Number 62. Red edge peperomia, Peperomia closeifolia. Number 63. Shamrock plant, Oxalis. Number 64. Chain plant, Epicea cuprita. Number 65. Croton, Codium variegatum. Number 66. Spiderwort, Tradescantia zebrina. Number 67. Black-eyed Susan, Thunbergia alida. Number 68. Hibiscus, Rosa sinensis. Number 69. Bird of paradise, Strelitzia reginae. Number 70. Geranium, Pelargonium. These hanging plants are not only beautiful but also perfect for adorning your south-facing window, creating a green and vibrant space in your home. And there you have it, the key to transforming your space into a green oasis. With that said, thanks for watching, and until next time. Like, share and subscribe for more.